29. ရစားတယ်။ 60 hkrat na sing na. ပြောမှုပြော ရစားထိုင်နော်။ ဒိုင်နာ။ Makhawn shut nga aw. Makhawn shut nga aw. ကားရိုက်ပါ။ ကားရိုက်ပါ။ ဖောင်းကနန်းကြီးမှာ ဖောင်းကနန်းကြီး ငဲ့ရမ်းချက် မီမန်မူနာတဲ့။ ကဲ ပေါ်မီပါလေ ပေါ်မီပါကျော်။ ကဲ Happy birthday မခွန်ကြီး။ နောက်မချဘူး။ ရေ Happy birthday မခွန်။ ဖြီနာ 9 နာရီ 9 နာရီ ဖြီနာရီ။ ကခုတီဘော။ အဘဝေဘလော။ ကဲ ကျူရှောင်ဖြီ။ ဖြောင်းတယ်မမနာနဲ့။ Screenshot ရဲ ကျူဖြီ။ အော် အေးငါ။ ကဲ ကဲ ဖုန်းတောက် ဖုန်းဆောင် ကဲ။ ကဲ ဖုန်းတောက်။ ကျူဖြီကအေး ဖုန်းစုံအေး။ ကဲ ကျူဖြီက Karai Kasang wa e chyeju shakawn ai law, anhte ni dai na de anhte arau sha hkrum zup nna, ndai zawn rai na, simsa htingnu gaw anhte lam nta ni hte rai na pawng na anhte ni, seng tawng a matu, shi a shangai nhtoi ladu hkrum ai gaw anhte ni sa du na chyeju shakawn, kabu lawm lu ai chyeju shakawn ai law, Karai Kasang wa e, wa na chyeju hpe shakawn n ma rai nga ai, lai wa sai, 23 ning tup, wa na bawsing gawm ga ya nhkan e, shi ndai zawn rai na, angwi pyaw de sha, ndai asak ten du hkra du lu sai, chyeju shakawn ai. Matut na, sa hkrung hkawm sa lam hta matut na wa na chyeju jaw bang ai hte, ngwipyaw hkam kaja hte rai nna, shi myit mang ai lam ni hpe galaw gunhpai lu na, awng dang lu na hpe anhte kamsham ai, Karai Kasang wa e. Wa nang hpe kamsham ai shi tsang sha ni ndai zawn rai na, arau hkrum tsup let, shi a matu kyu hpyi ya nga re, Karai Kasang wa e, shi myit ai mang ai hkawm ai sa lam yawng hkra awng dang lu u ga, kanu kawa hpe myi man shapa ya lu ai shi sha, ngu jang, tinang a nta masha ni, kanau kana, kahpu ni, kanau ni yawng hpe woi awn lu ai, lam woi madun lu ai, kasi kaja madun lu ai shi sha, byin tai nga hte maren, htawm hpang e mung matut na, shi ndai hku sa hkrung hkawm sa lu na hpe anhte ni kyu hpyi ya ga ai. Karai Kasang wa e, shi a nhkan e, shi hte seng ang ai dum nta masha ni, manaw manang ni, nawku hpung ni, myi man pa lu ai zawn, wa nang a shawng e mung myi man pa lu ai shi sha, byin tai lu u ga law, Karai Kasang wa e kyu ra hpyi ai. Shi na shangai ladaw hkrum ai ten hta shi grai sha chyeju shakawn ai n rai sha, anhte zawn re, anhte ni hpe shaga la nna, ndai zawn re kabu gara chyeju shakawn nga ai, anhte kabu gara lawm lu nga ga ai. Karai Kasang wa e, du wa na shaning ni hta mung anhte ni matut na arau kyu hpyi let, chyeju shakawn ai, Karai Kasang wa e sa hkrung hkawm sa wa lu na hpe anhte kamhpa ai, kamsham ai. Karai Kasang wa e, ndai chyeju shakawn ai, ndai hkying mu hpe mung anhte yaw kabu gara chyawm ga na re, Karai Kasang wa e, ndai a nhkan e shi kaw na grau nna, kabu gara lu u ga, shi a nhkan e anhte yawng mung ndai chyeju hpe hkam la lu u ga, chyeju shakawn ai. Karai Kasang wa e, anhte ni ndai arau kyu hpyi ai nsen hpe wa nang madat mara na shaman la ya ri, ngu na dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying tsang hta kyu ra hpyi chyeju shakawn ga ai law. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Santa. Happy birthday to you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. May God bless you always. Okay. Happy ကဲ လက်စကမ်းနဲ့ ဟုတ်လား မသိဘူး တစ်ခါမှအဲ့လိုနေတယ် birthday Ngai hpe tep pa sai a sa gaw. Kɛ lɛ ndai gaw bai. Yau langai hkre. Chicken yau ai sa pa naw. တတ်နိုင်ရော ဘုန်းရှင်တို့ပြော မနာတော့ sorry, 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 ကျွန်တော်မှားတာ။ Masha gade i nga yang gaw, nanhte la law ma hkawng li. Ngai hkawng. Ngai hkawng. 15 gaw, ngai shawng ai 14 i. Jun ga taw. Ore, mani sa wa na. Biscuit dai, tra wa na, hpa n chye ye.